Galeano Olivera ha imborayhujára kuñakarai mba'erekokuaáva Sabina de Galeano. Mbo'ehára César Talavera, ñande rogajára, director del Colegio Nacional Carmen Peña. Mbo'ehára Mari Escobar de Argüello, Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Regional Capiatá motenondehára, mbo'eharakuéra, irũnguéra, kuñakarai ha karai. Ko ára porãitépe romohu'ã peteĩ tembiapo romoñepyrũva'ekue ñane ñe'ẽ guarani rayhupápe. Ojapo mbohapy ary rohesa'ỹijo kuaapyra'ỹimimi, upéva ko'ág̃a okakuaa ha imbarete orendive ha oikóma katu orehegui mbo'ehára. Ambue ára guive ikatúma roime mbo'ehakotýpe ha romoheñóita oréve ojehechauka haguéicha ko'ã marandu. Tory, vy'ápe, romyasãita ñe'ẽ guarani rehegua, ha'ére ko ñe'ẽ he'ẽmbochýva eireteñúicha ha hyakuãvúva yvoty ka'aguýicha. Ñane ñe'ẽ rupi ñane retã imbarete. Pe ñorairõ guasúpe tapichakuéra oipuru ñane ñe'ẽ guarani. Ha avei py'aguapýpe jaipuru ñe'ẽ guarani. Ñamoñe'ẽ hag̃ua mitãkuña porã ñe'ẽ guaraníme he'ẽmbochyve. Ha ñaikarãi hag̃ua ñande rapichápe katu pe ñe'ẽ guaraníme ñaiko'õ porãve. Upéicha avei ko árape ja'eva'erã ke ñane ñe'ẽ guarani ha'emaha lengua oficial del Mercosur ha heta tetã ambuépe oñembo'éma. Jagueromandu'a avei ko arýpe mbo'ehára Juan Pío Prieto, mitãmimi ohejava'ekue hekove kyrỹi Acosta Ñúme ha avei umi kuña mbarete ñorairõ guasúpe oĩva'ekue Pirivevúipe. Upéicha avei ojeromandu'a ha ojeguerohory karai Joel Filártiga rembiapokue. Tekojoja ha joaju ha'e ohekáre hekove puku jave. Amog̃uahẽvoma hu'ãme ahávo ko che ñe'ẽ, ame'ẽ aguyje Tupã ha isýpe, ohechaukáre ñandéve akóinte tape porã ha ome'ẽre tesãi ikatu hag̃ua jajapo tembiapo. Ñañemomandu'a avei ñande rogayguakuéra rehe, ñanemoirũ haguére ára ha ára. Ha ñane mbo'eharakuéra katu avei ome'ẽre kuaapy vy'apópe ára ha ára. Ñande angirũkuéra, jahavétante hese ñe'ẽ guarani ñañemoaranduve hag̃ua. Upéicha avei opavavetépe ajerure ani hag̃ua ñaguerotĩ ñane ñe'ẽ. Iporã ha ndaijojahái, ha'éva avei ñane retã, ñande reko ha ñandetéma voi katu. Vy'apavẽ opavavetépe g̃uarã.